li enn sok enorm pou lekonomi. Me nou espere ki li pou tanporer. Nou pa konn so dega reel ki pou ena dan lefitir, sa sok la. Sinpleman, 2009 ti enn sok finansie ki ti propaze lor reel. Sa fwa la, li enn sok dan bann sekter reel ki nou bizin anpes li propaz dan sekter finansie. Donk, se pou sa ki pou ena tou bann mezir, nou pou met an plas tou bann mezir pou ki nou aret sa sok la zis dan sfer reel, ki li pa lor nou sistem banker pou ki nou retrouv nou dan enn katastrof. Mo pou explik li sinpleman, si enn lotel ferme pandan kelke zour, li enn pert ekonomik. Me si enn lotel fer fait, li enn destriksion ekonomik. Mo ti a kontan azoute, ankor enn fwa, li depann osi an grann parti lor konportman de lapopilasion. Parski la, donk, nou ferme bann aktivite ekonomik pandan de semenn. Nou deza afekte avan sa mem, avan ki nou fer konfinnman. Lekonomi deza afekte. Mintnan, de semenn kot pena aktivite. Si lapopilasion, mintnan, si ena parmi sertin dimoun ki malerezman pa realize dan ki sitiasion nou ete, be lerla li pou agrave. E sa sitiasion la, pou lekonomi, li pou deteryore ankor plis. Donk, se poukwa nou fer enn lapel. Nou fer enn lapel, enn pou lasante piblik, avan tou lasante de sak individi. E osi, biensir, so konsekans lor lekonomi.